Намазындан урлайгъан адам нече де бек урчу халкъ. Ва, я Расулаллагь, намазны заты урлап боламы? Бола. Пайхаммар айта: «لا يتم ركوعها ولا سجودها». Рукусун, суждасын толтурмайгъан адам урчу деген Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Аллагьу, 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 Аллагь. Биз, иншааллагь, лап да ибадатланы анасы намаз. Намазны не затлар этсе бузула, не затлары этмей къойса да ярай, этсенг де ярай. Шо затны билмек основной. То есть рукну. Лап основной зат, который биз билме тарыкъ, рукну. Рукнулар, шартлары. Намазда рукнулар 13 бар. Рукну. Рукну деп айтагъан зат, затдыр. Шу там. Шу там, например. Шу багъанадан зависит шу там. То есть шу намазны, шу зат болмаса, шу авагъанда йимик, шонча да бек, то есть шу уьй болмакъ учун шу там болма тарыкъ. Именно шундан, тамдан зависит шуну авагъаны. Шо намазында именно рукну деген заманда именно шону имеет в виду. Шону сен этмесенг, намазынг сени батил бола, бузула вообще. А бир-бир затлар бар, этсенг де ярай, яда этмей къойсанг, сужда этип къутулуп къаласан, яда сужда этмесенг де даже бузулмай, ну, шо затлар бар. Так, рукну деген зат, англадыгъыз, именно шо затдан намаз камил бола. Дагъы кюйде намаз камил болмай. Биринчиси ният. Биринчиси ният намазгъа. Обязательно ниятда болма тарыкъ намазны башында. Намазгъа гиришип, орталашгъан заманда ният этмей. Обязательно ният болма тарыкъ намазны башында. «إنما الأعمال بالنيات», садакъа Расулуллагь алайгьиссалату вассалам. Имам Бухари, имам Муслим токъташдыра гьадисни. Ниятлар, то есть амаллар барысы да бола ниятлагъа гёре. Тюш намаз буса тюш намаз, экин намаз, маркача, любой. Обязательно ниятда болма тарыкъ именно башда такбиратул игьрамдан бирче. Гьали бу такбиратул игьрам гележек. То есть мен ният этдим дёрт ракаат тюш намаз къылмагъа, фарз, Аллагьу акбар. Шу Аллагьу акбар да ниятда бирче болма тарыкъ. Айрылма ярамай олар. Англашыла чы? Ният, мен ният этдим дёрт ракаат тюш намаз къылмагъа, фарз, Аллагьу акбар. Къара, о да, бу да бир къыйырда болма тарыкъ. Мен ният этдим дёрт ракаат тюш намаз къылмагъа. Токътадынг. 4-5 секунд. Аллагьу акбар. Намазынг ёкъ. Рукну о. Намазынг ёкъ сени уже. Шу положение нечик болуп бола, мен алда айтгъан эдим сизге. Гелип, масала, имам къолларын гётерген, узакъ эте ният. Сен де барып, ону артына барып, мен ният дёрт ракаат тюш намаз этмеге деп токътагъанса, имам гетмей. И токътап турасан. Имам Аллагьу акбар деди, 4-5 секунддан сен де она Аллагьу акбар дединг. Намазынг сени бузулду. Шону учун намаз къачан этме тарыкъ ниятны? Имам Аллагьу акбар деп къол байлагъан сонг, сразу мен ният этдим дёрт ракаат тюш намаз къылмагъа, фарз, Аллагьу акбар. Англашылды чы? Ният шу Аллагьу акбарда болма тарыкъ бирче. Экинчи рукнусу, намазны эретуруп этме тарыкъ. Гюч чатагъан адамгъа олтуруп этсе, намазы саналмай. Эретурмакъ деген заманда геле бу любой затгъа. Авруйгъан адам, аягъы авруй, эретуруп болмай. Раз. Яда буса поездда, или бир ерде, алаша ерде. Къара, о чыкъма ер ёкъ къырда. Яда КамАЗны, Сибирде болуп къала чы бир-бир положениялар. КамАЗны ичине къыргъа чыкъсанг сувукъ, яда аювлар бар, масала. А КамАЗны ичинде деп турасан. Намаз къылма яраймы? Ярай. Къыям деген зат къачан бузула? Эретурмакъ деген зат. Эретуруп гёрсетип къояман. Шу адам шулай этмеге ярай намаз, къара. Бу къысгъа баш заты шулай. То есть къолларынг созгъан заманда тобугъунга етишмеймисе, етишмеймисе, шо сен эретургъангъа санала. Къолларынг сени тобукъларынга етишемисе, сен уже шо эретурмакъ деген зат битди. Сен уже рукуда азугъа етишдинг сен. Къысгъача айтгъан заманда, эретуруп намаз къылып болагъан адам, эретуруп къылып болагъан адам, олтуруп намаз къылса, намазы саналмай. Хоть аврувдан болсун, хоть бир алаша ер болуп. А так болмайгъан адамгъа, конечно, шо болагъан кюйде этежек. Авруйгъан адам олтуруп этежек. Огъар не касается. Болагъан адамны гьакъындан сёйлейбиз. А болмайгъан адам не этежек? Олтуруп этежек. Олтуруп болмайгъан адам нечик этежек? Ятып этежек. Оьзюне онгайлы къайсы да этежек. Болмайгъан адам. Гьа. Сонг гелебиз такбиратул игьрам. Шо бусагьат мен айтып гетген такбиратул игьрам. Биринчиси ният, эретурмакъ и Аллагьу акбар. Аллагьу акбар да, шо биринчи айтагъан Аллагьу акбар да, шо да рукну. То есть мен ният этдим дёрт ракаат тюш намаз къылмагъа. Альгьамдулиллагьи раббил аламин, аррагьманир рагьим. Аллагьу акбарны къойсанг, намазынг ёкъ сени. Намазынг ёкъ сени уже. Ният, эретурмакъ болагъан адам и Аллагьу акбар деп айтмакъ. Сонг имам Тирмизи, имам Абу Давуд, риваят эте гьадисни: «مفتاح الصلاة الطهور، وتحريمها التكبير، وتحليلها التسليم». Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, любой намаз болмай, намазынг ёкъ буса, это намаз, ключ, это намаз, намаз жувунмакъ, это ключ к намазу. Ну, ачгъычы намазны. Намаз жувунмасанг вообще болмай бир затында. Шону учун айтыла, намазны башлайбыз такбир булан, намазны башлайбыз, гиребиз такбир булан, намаздан чыгъабыз салам булан. То есть, бир ракат къылып турасан, дадайжи, бир ракат намаз къылып турасан, бирни къылдынг. Бирев къагъа, тюкенинг бузуп бара. Эшикни бузажакъ гьалигине шолар. Гетме сюесен сен. Мен къыйышгъан кюйде айтып къойдум мен бугъар. Дадай, сен барынг яхшы шунда. Нечик намаз къояжакъсан? Ну, гьали къойма сюесен, уже эшикни буза тура гьали. Малны бузмакъ учун намазны къойма къачан ярай? Намаз къойма причина, анасы чакъырса, къоюп намазынг бар дей, ананг айтгъан эди дей, бир. Бирев батып бара. Намазын къоюп чап къутгъар. Яда буса телефонунг салгъансан, или сумканг салгъансан, бир стоящий зат салгъансан, бирев къыпыйтып бара, намаз этип, агьа, ала тура о намазы. Сагъа шариатда малны къутгъармакъ учун намазын къоюп, бар къутгъар малынг дей. Намазны нечик къойма тарыкъ? Гьадис. Биз намазгъа нечик гиребиз? Аллагьу акбар. Намазгъа гиребиз, намаздан чыгъабыз салам булан. То есть, шолай бир срочно намазны къойма тюшюп къалса, къоюп гетип къалмажакъсыз. Салам берип чыгъажакъсыз. Чыгъып намаздан гетдинг. Англашылды чы? Шо ерни англама сюемен сизге. То есть, мен ният этем дёрт ракат тюш намаз къылмагъа, фарз, Аллагьу акбар, намазгъа гирдим. Къачан чыгъаман? Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь, ассаламу алейкум ва рагьматуллагь. Дёртюсюне как положено этсем, мен намазны битдирип чыкъдым. Амма вынужденный болсам, хоть бир ракат, хоть эки ракат буса да, намазны къоюп гетип къалажакъманмы, яда салам берип, намаздан чыкъдым, и бар. Къутгъар о адамны, сонг гелип янгыдан намазынг эт. Англашылды чы шу ер? Эретургъан кюйде. Да эретургъан кюйде салам берип къоясан. Олтургъан бусанг да салам берип гетесен. Муну айтма сюегени, муну айтма сюегени. Адам намаздан чыкъма сюйсе, вынужденный болуп, просто гетип къалмас дей. Салам берип, намаздан чыгъып, сонг гетер дей. Англашылдымы вопрос? Яссы намаз, тек о маркача ният этген, шолай. Яссы намаз бу. Гел, мен ниятым уьч ракат маркача намаз къылма, фарз, Аллагьу акбар деп турасан. Алгьам охуп битген заманда, о, бу чу яссы намаз. Янгыз къыламса адам, янгыз къыламса, намазын салам берип чыкъдынг, янгыдан ният этесен. Янгыдан ният этесен. Эгер имам бусанг, имам, гьали сен алламсан сен, сен маркача этип къойгъансан, бары да халкъ, артындан халкъ бары да яссы намазгъа этген, сен маркача этип къойгъансан. Не этежексен? Салам берип къойсанг, Аллагь не айтсанг? Уже бузула чы онда. Имамгъа айта, намазын бузмагъан кюйде, юрегинден бузуп къайтып гирип къал дей. Англадынг? Имам положениясы башгъа бир аз зат, артда токътагъан или янгызныки положениясы башгъа. Англашылды? Имам намазны къолларын тийип, мен кюйде юрегимден салам берди, къайтып яссы намазгъа гирди. И продолжает. Шонуки саналып къала шолай. А башгъалыкъ тюгюл. Башгъа тюгюл. Янгырт къояжакъ бу. Бу имам янгырт къояжакъ намазны. Саналып къалажакъ. Къылмай, къылмай. Имамны артында бусанг, сен проблема ёкъ. Сен йиберип къолунг янгыдан этсен. Да, эгер кёп гетген буса, сонг толтуртажакъсан, гетмеген буса, продолжение болуп къалажакъ. Тюгюл, тюгюл. Шу ерде имамныки привилегиясы бар. Сонг Аллагьу акбар деп гиребиз, айтдыкъ. Обязательно Аллагьу акбар деп айтма тарыкъ. Экинчиси шарт, авзундан деп айтмайсыз. Аллагьу акбар. Адам оьзю эшитеген кюйде айтма тарыкъ. Англашыла чы? Условие, шарт. Адам оьзю сёйлеп болагъан адам буса, оьзю эшитеген кюйде Аллагьу акбар. Оьзю эшитме тарыкъ. Къыйын адам эшитме, шей этме ярамай. Обязательно Аллагьу акбар деген заманда къыблагъа бакъгъан гьалы болма тарыкъ сени. Деп бурулуп тура эдинг, короче, эсинге тюшдю намаз этме, Аллагьу акбар деп де гелме ярамай. Къыблагъа бакъгъан гьалда болма тарыкъ сени Аллагьу акбарынг сени. Ну, вдруг болуп къалса деймен, а? Сонг. И Аллагьу акбар, бир дагъы эсигизге саламан, ниятдан бирче болма тарыкъ. Шону хата къылмагъыз. О яшавда болуп къала олай затлар. Ниятда, Аллагьу акбарда айрылма ярамай. Дёртюнчю рукну — алгьам. Алгьам охума тарыкъ обязательно, борч. Арапча оьзю де борч, обязательно. Пайхаммар гьадиси, алейгьиссалату вассалам: «Ла салата лиман лам якъра би фатихатил китаб». Алгьамны охумагъан адамны намазы ёкъ деген. Вообще алгьам билмейген адам не этежек? Вообще алгьам билмейген адам не эте шогъар, биз не айтабыз? Шариатда не айта шогъар? Намаз къылма ярай деп айтамы? Яда не айта? Китапда айта, алгьам, масала, 1 минут охуй буса шо, пример, 1 минут охуйму алгьам? 1 минут любой Къуран, Къулгьуну оху. 1 минут. Къулгьуну уьч керен оху, масала. Англашылды чы? Шо алгьамны адам вообще билмей буса, бар буса шолай адамлар, шо алгьамны орнуна любой Къуран аятны, Къулгьуну билеми, Къулавузну билеми, шонча къадар охума тарыкъ. Алгьам, муну маънасы не затдыр? Намазны къойма ярамай сагъа. Любой Къулгьу охуп буса да, намазынг сеники билмегенге гёре шоники саналажакъ. Гётере. Гётере, маъмумнукин гётере. Шеклик деген зат не затдыр? Къара, 50 на 50. Охудумму, охумадымму деген зат бар чы. Ону гётере. А охумагъан бусанг, сен имам салам берген сонг янгыдан толтурасан. Алгьамны, алгьам охумай ойлашып тура эдинг, бав тебесен, короче. Бичен жыясан, гьабижай жыясан, гьайванлагъа корма бересен. Аллагьу акбар деп гетип къал, гетдинг сен де. Не этесен? Не этесен? Сагъа охуп гетме де ярай эди онда. Ну, сен къоюп гетип къалдынг. Имам салам берген сонг туруп бир дагъы бир ракат этежексен. Алгьам саялгъа артда токътагъан адам туруп бир дагъы бир ракат этежек. Бисмиллагьир рагьманир рагьим деген алгьамдагъы шу бисмиллагьир рагьманир рагьим бар чы. Шу алгьамдан бир гесек шу. Бисмиллагьир рагьманир рагьим, алгьамны ичиндеги нече аят бар? Алгьамда бар етти аят бар. Биринчиси бисмиллагьир рагьманир рагьим. Экинчиси альгьамдулиллагьи раббил аламин. Къалгъан Къуран, муна ачыгъыз Къуранны, любой ерге къарагъыз, бисмиллагьда цифра ёкъ. Именно алгьамкине къарагъыз. Алгьамкине бисмиллагьир рагьманир рагьим бир деп язылгъан артына. Неге тюгюл эсе, бисмиллагь да алгьамны ичинден санала. Англашылды чы? Бисмиллагь да Къуран. Сонг, обязательно намазны, алгьамны охуйгъан заманда адам оьзю эшитген кюйде охума тарыкъ. Къыйын адамгъа мешать этме ярамай. Шу алгьамны гелеген кюйде подряд охума тарыкъ. Бир маънасын алышдырагъан, эгер маънасын алышдырма, ниятны янгыдан этме тарыкъ. Алгьамны янгыдан охума тарыкъ. Эгер бир маънасы бар буса, масала, зат, «Ийяка наъбуду ва ийяка настаин». Аллагь сагъа, мужской род. Аллагь сагъа, «Ийяки» дей. Женский родну къоллай. Или бир бола чы, бир маънасын вообще бир алышдырагъан маъна эте буса, о адам исправить этме тарыкъ срочно. Шо адамки намазы къабул болмай деп бар. Срочно эгер, шону исправить этме тарыкъ. Яшларыгъызны охутуп къарасагъыз, заманда бир бек грубый ашып гетмей буса, пойдёт. Амма шо бек грубый ашып гете буса, обязательно этме тарыкъ. О сюннет. В любом случае сюннет. В любом случае къычырып айтмакъ сюннет. Шо къычырып, гьали маркачада или яссы намазда ичинде охуп къойса не бола? Гьа, Мурат, намаз бузуламы? Бузулмай. Бисмиллагь да башгъа тюгюл. Башгъа тюгюл. Башгъа тюгюл. Алгьамны сюйсенг барын ичинде оху, сюйсенг яртысын къычырып охудунг, яртысын ичинде охудунг. Къычырып охумакъ сюннет. Самый главный охулмакъ, англашылды чы? Тюш намазда деп турасан, сонг эсинге тюшюп, «Ийяка наъбуду ва ийяка настаин» къычырып охуйсан. «Ийяка» ерли ичинде охугъан эдинг, къалгъанын къычырып охугъан эдинг. Саналды. Яда буса, «Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Альгьамдулиллагьи раббил аламин». Санала. Сен охудунг, самый главный. А къычырмакъ ичинден не зат, о сюннет. Сонг алгьам обязательно охулма тарыкъ, гюч чатагъан, эретургъан положениеде охулма тарыкъ алгьам. Эретургъан положениеде охулма тарыкъ алгьам. Эгер бир адам постоянно эретуруп болмай буса, шогъар шариат не айта? Эретуруп башла намазынгны, эретуруп башла. Сразу гелип олтуруп башлама. Сен и так юрюп гелдинг, сен эретуруп турасан сен. Эретуруп гелдинг буса, эретуруп намазынг башла, сонг олтур, и дагъы туруп болмай бусанг, къалгъанын олтургъан эт. То есть, яда эки ракатын эретуруп этдинг, арыйсан бек. Гьали бу ковидден сонг бек адамлар арый, масала. Эки ракатын эретуруп эт боламысан? Эретуруп эт. Къалгъанын эретуруп болмаймысан? Къалгъанын олтуруп эт, санала. В любом случае адам бола туруп, эретуруп бола туруп, олтуруп этмеге ярамай. Сонг геле бешинчи рукнулардан рукуъ. Сужда, рукуъ бар чы. Поясной. Шону бел авруй буса, бираз уллу адамлар, мунда чы уллу адамлар ёкъ. Уллу адамлар, Къурбан агъай. Уллу адамланыки нечик бола, кёбюсю аркъасы авурта буса, булай деп къоя. Эретургъан ерде рукуъ деп къоя. Масала. Шо лап азын зат, рукуъ саналмакъ учун сени къолларынг тобукъгъа етишме тарыкъ. Сени къолларынг тобукъгъа етишмесе, болагъан адам тобукъгъа етишмесе, рукусу адамны саналмай. И одновременно рукну да санал, намазны бир рукнусун сен уже къойдунг. Англашыламы? Шо нечакъы болагъан адам, болмайгъан адамгъа проблема ёкъ. Энкейип болмайгъан адамгъа проблема ёкъ. Амма болагъан адамны рукусу лап азын затдыр, адамны къоллары етишме тарыкъ тобукълагъа. Тобукълагъа етишди буса, шо рукуну лап минимальный, азы шо. А лап мекенлиси, уже бу ерлерингден тобукъларынга тиреп, аркъангны теп-тегиш этмек, о лап мекенлиси о. Лап мекенлиси шо, лап тамамы шо. Аллагьу Таала айта: «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Я айюгьаллазина аману ркаъу васжуду». Аллагь айта: «Гьей бусурманлар, сиз рукуъ этигиз». Рукуъ деген зат, рукуъ этигиз дей. И сужда да этигиз деген, гьа. Бу Къуран аят. Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам, бир яшгъа уьйретеген заманда гирген бирев, харт-хурт, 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 намаз эт дай, эт дай, эт дай. Бу айта: «Э, токъта». Пайхаммар токътатып: «Олай этме ярамай. Давай, рукуъ эт», — деген. Рукуъ этдирген Пайхаммар, алайгьиссалату вассалам, рукуъ этген: «Токъта ерингде». Рукуъну турма къоймагъан, токъта. Рукуъда токътатгъан. «Гьали энни тур», — деген. Туруп гетмейли: «Э, токъта». Токътатгъан. Англашыла, рукуъгъа барсанг, адам токътама тарыкъ. «Самиаллагьу лиман гьамида», токътама тарыкъ. Суждагъа бардынг, токътама тарыкъ. Токътамай чокъудунг, гетдинг, Пайхаммар айта сагъа, бизге, ким шолай этемисе, нече де бек урчу. Вор в законе, короче. Намазны урлайгъан адам деген Пайхаммар сёкген, рукуну, сужданы чокъу гет, чокъу гет, шолар сёгюлген. Пайхаммар сёкген, алайгьиссалату вассалам. Шартлары рукуну, къара, шартлары. Обязательно адам рукудан иелген заманда, иелген заманда рукугъа иелме тарыкъ. То есть ният болма тарыкъ, ну, ният дегенде ой болма тарыкъ, рукугъа гетдим. А не так, чтоб къарап турасан, бирев деди сагъа, къара, сен рукугъа этмединг, сен о адамдан къоркъуп этдинг. И дединг, короче, и заодно рукуда болуп къалсын деп. Рукунг саналмады сени. Англашылды чы, о болуп къалагъан зат. Яда, мисал, суждада болуп къала. Суждагъа бара тура эдинг, таракан гетип бара. Турдунг, тургъансан, турдунг, турдунг, короче, сен сужда этмединг сен. Или суждадан турмадынг сен. Сен турдунг таракандан къоркъуп. Англашыла чы? То есть суждагъа барамыса да адам шо сужда деген мурат болма тарыкъ, суждадан турамыса да суждадан тураман деген мурат болма тарыкъ. Шо кюйде рукуъ мурат болма тарыкъ, а не так бирев атышагъангъа деген зат болма ярамай. Яда рукудан турамыса да, то же самое же, башгъа тюгюл. Къоркъуп турма ярамай. Шу, чисто шу, именно шу зат чалып турма тарыкъ. Шо затлардан да, гьа? Сонг обязательно итминан. Итминан затдыр, обязательно адам токътама тарыкъ. Межитде токътала, уьйде мен де, сизин де шайтан Аллагьдадыр. Харт-харт, харт-харт, харт-харт этебиз. Ну, саналмай шу. Именно шарт, условиясы рукуну обязательно токътама тарыкъ. Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам, бу гьадис сагьигь гьадис. Имам Табарани, имам Агьмад риваят этди бу гьадисни. «Асваун наси», нече де яман халкъ, Пайхаммар сёге тура. Нече де яман халкъ. «Сарикъатан», урлавуч, нече бек урчу халкъ. «Аллази ясрикъу мин салатигьи», намазындан урлайгъан адам, нече де бек урчу халкъ. Бу айта: «Я Расулаллагь, намазны урлап боламы?» Бола. Пайхаммар айта: «Ла ютимму рукуагьа ва ла сужудагьа». Рукусун, суждасын толтурмайгъан адам урчу деген Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Сонг айта, бу Гьузайфат, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёрдюм дей рукуда и суждада «Субгьана раббиял азим». Суждада. А рукуда буса «Субгьана раббиял аъла». Шуну айта туруп мен эшитдим дей Гьузайфат радияллагьу таала ангьу. Шо рукуланы айтмакъ. А так билмегенлер «Субгьаналлагь, субгьаналлагь, субгьаналлагь» десегиз де санала. Билемисегиз, рукуда айтыла «Субгьана раббиял азим», Суждада айтыла «Субгьана раббиял аъла» уьчер керен. Алтынчысы рукнуланы рукудан турмакъ. Рукудан иътидал, башын гётермек, тюппе-тюзге чыкъмакъ. Опять-таки, тюз болгъанчагъа харт да гетсенг, бу иътидал рукну, о иътидалны этмесенг ярамай сен. Рукудан сен турма тарыкъсан. Англашыламы? А турмайлы бир ярты туруп, хартып суждагъа гетип къалсанг, о сен руку, о иътидал баш турагъан, о отдельный рукну. Гьариси буланы рукну, рукну, рукну. То есть рукнуну сен этмесенг, шу чыр болмаса, шу межит боламы шу? Яда, мисал, барында багъанасы бар, шуну гесип тайдырып къойса, шу основной зат о. Рукуну этмесенг, намазынг сени болмай. Турмай туруп гетме ярамай. Саналмай. Иътидал болма тарыкъ, сонг гетме тарыкъ. Деп тура турайынг, шух, гетдинг, намазынг гетди. Не, рукун бузулса, сени намазынг да бузула. Рукун, сен къара, 13 бар шулар. Сен 13 де рукудан бирисин сен этмесенг, намазынг сени бузула. Яда салам бергенче бир дагъы бир ракаат этме тарыкъсан. Англашыла? Эгер сен салам берип къойсанг, ракаат этмейли, намазынг ярты. Саналмады сени намазынг. Затны? Гьа. Ёкъ, ёкъ, бир зат да айры, как обычно. Да, да, да. Обычно сужда баргъанда не айтасан? «Субгьана раббиял аъла», шонда да шону айтасан, шунда да шону айтасан. Айтыла, айтыла. Бир зат да башгъалыкъ зат ёкъ. Любой заман суждада шо айтыла. Любой суждада. Опять-таки, иътидалгъа шонда язылгъан шону, иътидалгъа барагъан заманда, опять-таки, бир затдан къоркъуп барма ярамай, шу именно шу иътидалгъа деп шу. Обязательно шо болма тарыкъ. Сонг сужда. Эки керен сужда. Эки керен сужда обязательно оларда рукну. Пайхаммар гьадиси алейгьиссалату вассаламны: сонг суждагъа бар, сонг туруп къалма, токъта суждада. Сонг турарсан, олтурмайлы гетип къалма, олтур, токъта. Сонг суждагъа бар, суждада токъта. Сонг къайтып гел, олтур, токъта. Шо гьар движениясында адам шо затны, шо именно шо зат экенге билмек учун адам токътама тарыкъ. Обязательно токътама тарыкъ. Сужданы шартлары. Гьа, экинчи ракатгъа о башгъа. Гьали къара, сужда бар. Сужданы биринчисин этдинг. Къара. И олтурасан. Эки де сужданы ортасында олтурув бар чы. Это олтурма тарыкъсан. А уже уьчюнчю ракатгъа турамысан, уже о ерде олтурув сюннет. О рукну тюгюл. Туруп къалсанг да ярай. Эки де сужданы этип, экинчи ракат турасан чы. Шо экинчи суждадан сонг олтурмайлы туруп къалмада проблема ёкъ. Сужданы ары, шартлары. Сужда, яшлар, чёлка яда песиги шулай болуп сужда этсенг, саналмай. Сужда обязательно болма тарыкъ ачыкъ. Тюк болма ярамай, и шапкада бир зат да болма ярамай. Обязательно. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, етти сан, сужда токътама тарыкъ етти санда. Мангалай, танавундан бирче, эки де къол, тобукълар и аякълар. Носки гийсе яраймы суждада? Проблема ёкъ. Биргине бир етти сан бар чы. Болма тарыкъ только мангалай ачыкъ болма тарыкъ. Къолларынга къолгъаплар гийсенг де проблема ёкъ. Только мангалайынг сени эгер ябылгъан буса, сужда этсенг шулай, къатын гишиге башгъа тюгюл. Башгъа тюгюл. Къатын гишилер де булай япма ярамай чы. О бир ери ачылма тарыкъ къатын гиши. Бу бархакъ касат эте бу. Англашылды? Мангалайы кёп, яни мангалайы тийме тарыкъ. Къатын гиши буса да, эр гиши буса да. Къатын гиши де булай байлагъан буса, затын, хижаб байлагъан буса, намаз этгенде гётерме тарыкъ о. Танаву сюннет. Мангалайы борч, рукну, суждада. Мундан бирче муна шулай болма тарыкъ. Англашыламы? Танаву, биринчи мангалай тие, сонг танаву тие. А так, танав, мангалай тийсе, таманлыкъ эте. Танаву тиймек сюннет. Мангалай да нечик тийме тарыкъ? Адам къолларын этгенде башын йиберип, тюбюнде мамукъ бар буса, мамукъ янчагъан кюйде, башыны авурлугъу салынма тарыкъ. Англашыла? Башыны. Сонг эргишилени де, къатынгишилени де башгъалыгъы бар да, эргишилер не этежек? Суждагъа баргъан заманда къолларын ача. Англашылды? И, гел, Абдурагьман, гёрсет. Къолларын да ача, и къурсагъы да гётериле. Гьали? Да, эргишини гёрсет. Масала, муна къурсагъы ачыкъ, къара, бу, англашылды чы? Бу гелген бу якъгъа, къара, къурсагъы ачылды муну. И къоллары да ачылгъан. Къатынгиши не этежек? Къатынгиши ябажакъ, къара. Булар да ябыла, яп буланы. Оп. Булар да ябыла, и къурсагъы да тизлерине тие. Къатынгиши. Англашыла? Да, энни положениеге гёре болажакъ. Барха къачса, онда ер болмай чы да. Шолагъа гёре ач. Шо жамиятда токътагъанмысан, шо халкъгъа гёре ачыкъ къояжакъсан, битди. Янгызмысан, арив токътажакъсан, как положено. А халкъ булан бирче токътагъан заманда, барха пайлагъанда, сагъа тийген пайынча ачасан шо. А къатынгиши къурсагъы тийме тарыкъ тизлерине, бизин йимик гётермей ону. Шолай тутуп къоя. И къоллары да къатынгишини булай бола. Ну, гётюн гётермей де къатынгиши, сразу булай ятып къала. Ят. Нет, бу локти не обязательно касаться. Бу даже о сёгюлген, просто къысма тарыкъ. Къатынгишини заты, гёрсетесиз къатынларыгъызгъа. Къатынгишини локтилер тиймей, къатынгиши къысып къоя просто. Шолай токътап къала. Нечик? Гьа, жамаат. Ну, жамаат намаз тийип токътамагъаны гьакъында айта дагъы. Ону жумада бир дагъы айтарбыз, Аллагь буюрса. Гьа. Сонг обязательно дагъы да условие шартдан. Намазгъа тургъан заманда, гьали, къоллары булан булай турма ярамай. Суждада. Англа, суждада болма тарыкъ. Аялары болма тарыкъ. Англашылды? И аякъларынгда, гёрсет, Абдурагьман. Бармакълар гётерилме тарыкъ аякъларынгда. Сужда эт. Булай. Булай эт. Не, сужда, шолай сужда эт. Юмурукъ эт, во. Юмурукъ этип сужда этме ярамай. Турагъанда башгъа. И аякъларына къара, бармакълар гётерилме тарыкъ. Обязательно шолай, о шолай ярамай. Аякълар обязательно гётерилме тарыкъ. Къыблагъа бакъма тарыкъ, лап яхшысы. Къыблагъа бакъмай буса, хотя бы булай гётерилме тарыкъ. Англашылды? Булай япма ярамай. И къоллар булай, булай турагъанда башгъа о. Муну айта сужданы. Суждада болма тарыкъ, муна шулай, суждада. Муна шулай болма тарыкъ. Суждагъа булай этме ярамай. Или там, къысгъача, аялар тийме тарыкъ суждада. Къалсын, гьажи, айта гьали. Аякъларын салагъанда, аттагьият охугъанда, биревлер булай сала, биревлер булай. Гьа. Аттагьиятда намазны бары да олтурагъан къайдалары, сюннет къайдалары. Сюйсенг олай сал, сюйсенг булай сал, о сюннет къайдалары. Булай да боласан, булай да боласан. Тек о бир аягъын гётер, бирисин гётер. Бу любой заман шолай боласан, гьар заман бир аягъын гётересен. А лап ахырынчы аттагьиятда буса, сол аягъынгны. Шу лап къайдасы, сюннет къайдасы. А так сен нечик онгайлыгъынга олтурсанг да, булар барысы да сюннетлер. Расулуллагьны этген сюннетлери шулар. Так, сужданы айтдыкъ, суждада лап да бек камиллигин айтдыкъ да, мангалай тийме тарыкъ, о бар затны. И суждада обязательно шу тенг болма тарыкъ, алгъа чыкъма ярамай, булай артда туруп, булай этме ярамай да. Нечик де шу инбашларыны туврасында болажакъ. Субгьана раббиял аъла деп уьч керен айтажакъ шонда. Ну, къолларын ачажакъ, айтдыкъ, имам Бухарини гьадислери бар. Къатынгиши, наоборот, къысажакъ. Къатын. Не этсе? Ну, сужданы кемчилиги. Аз эте, кем эте, кем. Муна гьали, ну, тамамлыкъ, лап да зат, акмалу сужуд. Лап сужданы лап къаймагъы десе сагъа, да, савабы кемий. Бузулмай. Бузулмай. Шу рукнулар. Сегизинчи рукнусу. Сегизинчи рукнусу эки де сужданы ортасында олтурмакъ. Эки де сужда бар чы. Ортасында олтурмакъ, о да рукну. То есть, бир сужда этдинг, туруп харт да гетип къалсанг, эки де сужданы ортасында олтурмакъ, о да рукну, ону да къойма ярамай. Экинчи ракатны суждасы, дёртюнчю ракатны суждасы. Башгъа тюгюл. Любой эки сужда бар, любой. Биринчи ракатда да бар эки сужда. Экинчи ракатда да бар эки сужда. Уьчюнчю ракатда бар эки сужда. Любой заман эки сужда бар. Шону ортасында бар чы олтурагъаны. Бир сужда этдинг, туруп олтурдунг, и экинчисине барасан. Шу экинчисине баргъанда олтуруш бар чы. Шо обязательно олтурма тарыкъ ер. Шо да рукну, обязательно. Сонг уже ахырынчы олтуруш, ахырынчы аттагьият бар чы. Ахырынчы олтуруш, о обязательно. Лап ахырынчысы, къара, олтурмакъ бир рукну, шонда аттагьият экинчи рукну, шо аттагьиятны ичинде салават уьчюнчю рукну, къара, бир затны ичинде уьч-дёрт рукну бар. Бирисин де къойма ярамай. Англашылды? Обязательно ахырынчы аттагьиятдагъы шо олтурагъан шо олтуруш, это обязательно, о да рукну. Шону ичинде ол аттагьият охумакъ да рукну. Сиз билеген шо аттагьиятны охумагъа, обязательно аттагьиятны охума рукну. Сонг бир дагъы бир зат сизге. Аттагьият болсун, алгьам болсун. Бирев алгьам охуп турасан, «Альгьамдулиллагьи рахмани рагьим, ийяка наъбуду ва ийяка». Бирев гелип, «Ассаламу алейкум» дей сагъа. Дагъы адам ёкъ межитни ичинде. Янгызсан, сагъа гелип, «Ассаламу алейкум» дей сагъа. Не этесиз? Алгьамны бёлме ярамай. Алгьамны, «Ийяка наъбуду ва ийяка настаъин, игьдина сирата гъайрил магъдуби алайгьим валаддаллин». Салам, алгьам битген сонг жавап берме ярай. Аттагьиятда да шолай. Аттагьиятны охуп турасан, ортасына эшикден гелип бирев, «Ассаламу алейкум» дей сагъа бирев. Жавап бермейсен. Эгер жавап берсенг, не бола? Янгыдан алгьамны охума тарыкъсан, яда янгыдан аттагьиятны охума тарыкъсан. Англашылды чы? Алгьамны, аттагьиятны ортасына сен саламны гийирсенг, намазынг бузулмай. Шо алгьамны или шо аттагьиятны янгыдан охума тарыкъ. Салам нечик къайта намазда? Ким айтар? Намазны ичинде салам къайта только третий лицомдан. То есть обращение только Аллагьгъа да ярай и пайхаммаргъа да ярай. «Ийяка наъбуду ва», сагъа къуллукъ этемен, Аллагьгъа айтабыз. Сагъа къуллукъ этебиз, сенден кёмек излейбиз, сагъа, сагъа. И пайхаммаргъа да, «Ассаламу алайка, я Расулаллагь», сагъа салам болсун деп. Къара, обращение сагъа только ярай намаз ичинде, Аллагьгъа и пайхаммаргъа. Къалгъан инсангъа обращение ярамай. То есть сизге бирев «Ассаламу алайкум» десе, намаз ичинде айтажакъсыз «Ва алайгьиссалам». То есть как будто дуаны йимик. Аллагь, огъар да болсун салам. Сен «Ва алайкум» деп, сизге деп обращение этсенг, намазынг гетди. Намаз ичинде англашылды чы? «Ва алайгьиссалам». Яда бирев шюшкюре, гьапчи, шюшкюргенде «Альгьамдулиллагь» дей, яхшы. «Ярхамукаллагь» деп айтма яраймы? Ярамай. Обращение, «Ярхамука» десенг, сагъа деп. Не айтажакъсан? «Ярхамухуллагь». Шо третий лицомдан айтажакъсан. Болмай бир зат да. Ну, пайхаммарны суннаты, ким салам берсе, къайтармагъа борч, ким шюшкюрюп «Альгьамдулиллагь» десе, шогъар да «Ярхамукаллагь» деп айтмакъ да, шо да. Айтып билмеймисен, къоюп къоясан, намазынг бузмай. Айтып билмейген адамгъа къоюп къойса, яхшы болажакъ. Намазы битген заманда «Ва алейкум ассалам» деп къоярсан да. Шо намаз ичинде берме яраймы десегиз, шо положениеде ярай. А дагъы ёкъ буса ярамай. Сонг аттагьиятны бёлме ярамай, айтдыкъ. Аттагьият как положено. И аттагьиятдан сонг салават рукну. Салават рукну. Савлай дюньядагъы бары да алимлер айта, бисмиллагьи ррагьмани ррагьим, Аллагьны Къуран аятын гелтире: «Инналлагьа ва малаикатагьу юсаллуна алан наби, я айюгьаллазина аману саллу алайгьи ва саллиму таслима». Гьей, Аллагьу Таала айта, Аллагь да, мен де, малайиклер де, бары да пайхаммаргъа салават сала. Гьей, инсанлар, сиз де пайхаммаргъа салават сал деген заманда, салават салмакъны борч этген именно намазда. Къалгъан заманда бу приказ суннат приказ. Аллагь айта чы, салыгъыз, эй, дей. Это суннат приказ. А именно намазда буса фарз приказ. Фарз. Аттагьиятда рукну, аттагьиятдан сонг «Аллагьумма салли ала Мугьаммад» деп айтмакъ рукну. Салават салмасанг, намазынг гетди. Пайхаммаргъа салават салмасанг, Аллагьгъа этген ибадатынг бузулду. Не этежекбиз? Эки аттагьият, тюш намазда эки аттагьият бар. Экинни намазда эки аттагьият бар. Маркиш намазда эки аттагьият бар. Яссы намазда эки аттагьият бар. То есть биринчи аттагьиятда айтажакъбыз не деп? Аттагьият артында «Аллагьумма салли ала Мугьаммад». Всё. Экинчи аттагьиятда буса «Аллагьумма салли ала Мугьаммадин ва ала али Мугьаммад». Англадыгъызмы? Любой намазларда биринчи аттагьиятда айтыла, аттагьиятдан сонг салаватны «Аллагьумма салли ала Мугьаммад», муна шунча гиччи айтасан. «Аллагьумма салли ала Мугьаммад». А экинчи аттагьиятда любой намазны, башгъа тюгюл, хоть фарз, суннат, таравигь, любой. Ахырынчы аттагьият буса, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Всё. Шу ерде токътайсыз. Ну, рукну. О къошсанг, къошмакъдан бузулмас. Айтмасанг, бузулма бола. Къошмакъдан бузулмас. Ну, оьзюню шулай айт деген сонг, шулай айтмакъ артыкъ. Просто зат намазда айтылмай. Айтып къойса, бузулмайдыр. Тек айтылмай. Биринчи аттагьиятда толтуруп айтып къойса салаватны? Бузулмай. Тек айтылмай. Гьали аттагьиятны охуйгъанда биревлер бисмилла булан башлама тарыкъ деп, сюннет бола деп. Тюз тюгюл. Башлайгъанлар бар. Шо тюз тюгюл. Охуп къойса, бузулмас, тек айт огъар дагъы охумасын. Англашыла? Ол айтсанг, бир адам эшитсе айтар, булан гьадис ёкъму деп айтар. Охуп билмеймен деп айтар. Айт огъар, къойсун о. О биревлер бола чы, оьзюне тарыкъ тюгюл затгъа, мен булай айтма сюемен. Я айтма сюемесенг, ал Къуран охуп тур. Биревге бир зат айтасанг, я шу китапда шулай язгъан, а мен булай сюемен. Я сюемесенг, ал сюйген зат этип тур. Олай болмай. Бар правилалар. Бар этме тарыкъ къайда, бар этме тарыкъ тюгюл къайда. Шу китапда зат этип турса, шо просто къаймакъ, шикарно бар зат. А так билегенлер, бу салатун ибрагьимия деп айта да, уллу салават, шону айтсагъыз, лап артда. كما صليت على إبراهيم деп бар чы, шону айтсагъыз яхшы болажакъ деп, билмеймисегиз, шондан битдирип къойсагъыз да, гьа? Ахырынчы салаватдан сонг, ахырынчысы бар чы. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم, шу бар чы. Шону айтмакъ яхшы. Болмай къала, шо замандан битдирип къояжакъсыз. Сонг 13-нчю рукнусу салам бермек онг якъгъа. Онг якъгъа салам бермек рукну. Рукну. Сол якъгъа сюннет, онг якъгъа буса башлайсыз. Ассаламу алейкум. А шунда башлана, кум бу ерде бола. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь. Кум не затдыр? Сизге. Англашыла, обращение сизге. Сен янгылса кимге айтасан? Малайиклеге айтасан. Ассаламу алейкум. Малайик сизге. Ассаламу алейкум, малайиклеге. Ассаламу алейкум, малайиклеге. О заты ёкъ, ону бек заты ёкъ. Ну, шо башлана бу якъда, бите бу якъда. Ну, и бурулма тарыкъ да, бет, артдан къарагъан бети гёрюнеген кепде бурулма тарыкъ. Онг якъгъа бересен и сол якъгъа. Ассаламу алейкум десенг, таманлыкъ эте, ассаламу алейкум ва рагьматуллагь деп айтмакъ, о яхшы. Сонг лап 13-нчюсю, шу бу сагьат айтгъан зат бар чы. Ният, эретурмакъ, такбират, алгьам, сонг руку, эътидал, шу сужда, ортасына олтурмакъ, шу зат бар чы. Гелеген очередине этме тарыкъ. Биринчи сужданы этип, сонг артда рукуну этсенг, гетди намазынг. Шо гелеген очередине этмек, шо барысы да обязательно этме тарыкъ артдан. Аллагь сизин де, бизин де намазны бек мекенли этегенлерден этсин, Аллагь.